Itohan. Because epa, we, 9 years ago, e kere media na. E TikTok ma i ladian vbe kere media. Wẹ ma la wẹ ebo mẹ ke suẹn lo media. Ẹhẹn. So, a ta mẹ media ma wẹ ma egbe, mẹ ma, but mẹ la wẹ ebo mẹ ke suẹn lo media. Ẹ i mẹ tama wẹ na mẹ ku yọ, wẹ mẹ ma i la wẹ ebo. Mẹ ku yọ. Dẹdẹ ne media ladian vbe emwa na. Wẹ. Wẹ dẹghẹ ne media ya ladian emwa na, ne ọ ma la wẹ ebo. Imẹ tama wẹ ma la wẹ ebo. Ma la wẹ ebo, ku yọ. Okay. Ufa, mẹ, awẹ nọ kua ba vbe, ẹ ghe Facebook ma lẹ suẹn wẹ watch ẹ. Wẹ ka lẹ media khe mẹ, wa tọ kpẹ vba. Tẹmwẹ uta, iye Facebook, ẹ ya, ma ya la media. Ma e na tie user plan, e ma ka. Eke ne ọ rhirhi fo wo na la media. E Facebook, iye wẹ. Ẹghẹ ne ọ rhirhi fo wo ya la media, ọ yan ta na. E Facebook, de nọ yan Facebook a sẹtin mu la. Iran sẹ, wẹ si gbẹdẹ na, e Facebook do sẹtin mu e form ọghe ladian, eh? I should be one of the most. Eyi kana, wẹ ka la wẹ ebo khe mẹ, u ka la wẹ ebo, I'm telling you about media stuff. Wẹ ma ku wẹ mu ẹmwẹ. Wẹ ma na tie user plan. Mẹ de gua tie ẹre, I na ma spell ẹre. Iyare, wẹ winni. Ofa, Iyore, ovbi ọba nọ, ẹ i ọkpa ya mu ẹbọ gbe. Ẹbọ ni was general. Iran bun gbe vbe ẹghẹ ni. Mẹ vbe do a khian mu ẹbọ gbe ọmwa. Ọmwa ne ọ mu ẹdẹ ya, ọmwa ne ọ wọ na, a mu ẹbọ gbe, eso ni ọmwa yọ. But ọ na miẹn wẹ ne Iyore ya so, ọ ni ẹvbo tama nọ. Ẹ ni Iyore ọkpa ya so, mẹ vbe so ni monkey face. Ẹ ni Iyore ọkpa ya so. A ma wẹ by, e wẹ i ta na wẹ iran wẹ bias, ma sure. They were biased in that Muslim prejudice. They were biased. Ma ghe a ma wetin mẹ a rẹn emwi ne ọ ru. Iran gha bun. Emwi ne iran ru ma ru. Ọ e wa ru nana wa mu ẹbọ gbe, ọ wa ru. Iran wẹ a rrie, wẹ a rrie Iyore a, ọ i kan wẹ kan Iyore na. Ọ sẹ iran eso na fo unu buẹ, because the woman ya guan gbẹn so. Ọghe ọkpa na ọ sẹ ni tunu buẹ, ota mẹ nọ ẹ. Iran ru na, wa do, wa do, the way we ya, the way we ya guan gbẹn so. Ọ ma na platform wẹ iran ta wọn ma ogun ọba nọ, ogun ọba nọ, ogun ọba nọ. Mo do stop ẹ na ghẹ ti akpọ ya ogun ọba. Ẹ iran tama platform ya la. But you talking now, we no clear. Dare, eyọkpa ni mẹ, ọkpa mẹ, ọkpa mẹ gẹ. Ọyọkpa ni mẹ. Ọdọ akọnọ nana. Ọba ẹ mẹ gẹ. Oko ọba mẹ gẹ, wẹ ya hie yọ wu. Ọba wẹ mẹ gẹ. Okay, e ka ya. Ana ina, a wa ya respect wa. Ah. Wa yan odukhun wa make do disturb ma ya. Ya vbe shout banner, ne boy do agui we we shout. Epa ero ya. Okpia wẹ khin, okhuo mẹ khin, ọwọ ọdafẹn mwẹ yo, ẹ i ye. Wa need ne Ẹdo ni ma ne uwa. Wẹ ho wa wa deba ẹre ogbọka, wa rẹn ma kan mwẹ. Wa rẹn, but I will always say the truth. Wẹ ma, ẹ ti mẹ side, wẹ no clear. Okpia wẹ khin. So you cannot just come here, do akhan wẹ, Iyore, ẹ ma mẹ bọ gbẹ, ẹ rhunmwuda na tie ẹbọ. Ọwọ dọ ye, ọ gha kho ya wa mu mwẹ ye emwa, but u gbe rrie owa. Mama, wa dọmọ o, wa bọ wa. Bọ khian. Bọ khian. Wa dọmọ dọmọ. Dọmọ sa, ọ dọmọ. Emwi ne ọ sunu 7, 8 years ago, a dẹgbe do a gie ruẹ re. Iyore. Hello, mama. Mama, mudia, ẹ gui o, emwi ne epa ta. Iran wẹ, a ye ne form of a rhie ibota, ẹvbo vbe rre ototọ ọghe uwa. Iran wẹ ọmwa ma rẹn emwi, ọmwa ma rẹn. Ọ ye vbene mama ne ọ rre ototọ na je na, ne ọ hu irẹn ma emwi ne ọ sunu, a ma wetin iran emwi ne ọ sunu wẹ. Ẹghẹ ne ma ghe, mẹ ma da ghe iran, iwu a just kue ẹghẹ ne mẹ ma da. Vbene epa nọ wẹ ọta na na, uwẹ rẹn emwi ya ne ọ sunu, uwẹ a na na ladian. From there, e mama, ọ do rẹn. You understand? Vbene a vbe ya nọ wẹ ọta, wẹ vbe a rhie wan nẹ vbe yọ. You understand? Because a ta vbe otọ Ẹdo ghẹ ọba ye ẹmwẹ ọkpa gbe ọviẹn. Mẹ ye rre vbe social media na vbe ọ sẹtin vbe ẹdẹrriọ ne iran na te mu a mu oghian uwẹ oghian ọba. U zẹgẹ do ladian na do diguẹ na rinmwian, abi? Rhunmwuda picture ni a ma ye ta. Iran ma ye ta. Rhunmwuda picture ni mu ladian ye because ovbi ọba ẹkun. Okay. Na, vbene emwi ghi sunu da woman na na, ọ wẹ kugba kẹghẹ yẹn rinmwian, a ma he miẹn vbe obọ yan na ye ne ọ mu tie ẹbọ yọ vbe ya. Ọ ma rinmwian kakakaka. Wẹ mudia mama, mudia, mudia. Na, ọ rinmwian o, ọ ma rinmwian o, ma na rre Ẹdo ne ọ do ta. Emwa ni rre Ẹdo khọe vbe Ẹdo vbe odọ. De ne ọ ghi sẹ ne ọ khian da gbele egbe ima wa ba vbe ẹvbo ebo vbe dian. So, ẹki ne a ya ta ẹre ni wẹ, erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ. A egbe ya si nene ẹmwẹ tan, tan, tan. Eso ne ọ ma rẹn eke ne ọ rriọ, ne ọ ma rẹn eke ne ọ ke dẹ, ne iran wa de ye uwẹ gbidi. Emwi ya fẹfẹfẹ concern ẹmwẹ odẹ owa na, emwi ya fẹfẹfẹ te suppose na guan yi. Ẹghẹ nẹdẹ, even a ye vbe ye na, a na ta ẹmwẹ evbavba vbe owa. Avbe erha ọmwa vbe iye ọmwa nọ wẹ a, vbe ọkan wẹ kan erriọ vbe odọ yo. Yes. You understand? So, na ghi ye vbe ẹghẹ na na, kẹ wẹ kọkọkọ, a wa dọgba fi ukpe yọ tuẹ, a wa dọgba fi ukpe yọ tuẹ. Wa gie a ta emwi ne dadọ gha understand. Eso wa rre emwa ne ọ lele uwa khian ne ọ ma rẹn eke na rrie, ne ọ ma rẹn eke na ke dee. Wa make ọmwa understand. Epa ne ọ ta ọghe ẹzọ, uwa rrie ewanniẹn nẹ. Emwa ma ne ọ rre ototọ a danmwehọ, ma ne ọ rre ototọ vbe a danmwehọ. Since wẹ wa rẹn understand ẹre, erriọ nọ mama. Wẹ vbe rhie nẹ, ẹ ma, a wẹ ima ya sẹ vbe ẹghẹ ni. Eni mẹ rẹn, ọtẹn mwẹ wẹ sẹ, eni mẹ rẹn wẹ, a wẹ, ne iran stop sponsor a ni ẹre viọ emwa rrie ẹvbo ebo. Zẹgbe nẹ, ta, dọ, ẹrriọ ya sunu, wa ghi ta ẹrriọ ya sunu o, rhunmwuda iye ra ya mu ẹbọ ladian. Evbavba na wẹ na viẹ, ne iran mu ẹbọ ladian. Ẹ o, ọghe wa gue o, ọghe sponsor ra Eddie Murphy ọ tae wẹ nẹ. Eddie Murphy, Eddie Murphy. Mama, wẹ danmwehọ because wẹ ka ta, but woman understand. So, wẹ listen. Ọghe Iyore kha o, mama, zẹgbe nẹ na, mama guan ba. Mama, wẹ zẹgbe, zẹgbe. Ah, a wẹ esi ye, emwa ne ọ khian otọ ẹgbava, ne ọ ma rẹn ẹmwẹ ọba sẹ. Ọba ta nẹ wẹ ne CDA hia la owa. Iran ma la owa. Then, guest sponsor ra, ne guest ma iran ghẹ pay igho ne madam ne ọ mu iran rre. Ọbo ne ọ ye iran vẹ ẹbọ, na mu ehia rrie, ukhunmwu ya ne iran ru, ya vẹ ẹbọ ni rria, na sẹ ehia rrie, na sẹ rhiẹn vbe ẹbọ ni. A ya viọ ẹbọ ladian. That was the only first time ne ẹguae ya ru ne iran viọ ẹbọ ladian, iran ya sẹ yọ. But on the contrary, a i miẹn vbe background. Yes, ẹ i khuo, ẹ i nọ. You understand? So, na so help me back down. Madam, meet me. Wẹ meet all of me now. Mama, ka meet in a later out of where. Izobo. Wa vbe follow up lele do, you know. Izobo, vbe utete ne Gabi. E followers ọghe emwa ne iran viọ khian. A na ya mu ẹbọ gbe so ni ọmwa, because a khian tie ẹbọ vbe Ẹdo ni, ovbi Ẹdo hin. A so ni ọmwa yọ. A tie ẹbọ generally. We were surprised. Iyore, ne Iyore vbe other people a ya họn. Iran ya wa nọ. Wa ya fẹ vbe, wa mi jare, awuku, imẹ dọlọ ẹvbo yi, te ede ni ke kpa. A ye ohu ọmwa mu ọmwa tie ẹbọ. Ọmwa gha ru emwi, u tie ẹzọ. Vbene ọ ta ye na, na ma na ya tie mwẹ ẹzọ ma ọbo. Ọbo sẹ ẹmwẹ right ne ọ ya mu ẹbọ gbe oghian mwẹ, ọ ma na tie mwẹ. Ọ ma vbe rẹn mwẹ, ọ gualọ emwa ne ọ rẹn mwẹ, ọ ke tie ẹbọ. That's how the practice in Benin. Vbe a na miẹn wẹ emwi sunu, a wẹ na ya tie ẹbọ, but eni ọmwa ghi so ye eni ẹbọ ni. That's the question imẹ nọ. Wa do ya mu ẹbọ gbe. Evbavba wẹ na mu ẹbọ, na ya mu ẹbọ gbe Iyore ra? Ọ ghe na wẹ na ye ẹbọ, na ya tie ẹbọ yi. That's the question imẹ nọ. Wa ma wẹ na gia miẹn otọ ẹre. Ẹbọ ya na mu la, emwi bun na tie ẹbọ yi vbe ẹdẹrriọ. Ọni mẹ. Mama, according to vbene imẹ vbe ya rẹn, epa dọmọ. According to vbene imẹ vbe ya rẹn, iran wẹ vbene epa ta jẹ na wẹ, as ovbi ọmọ otọ, ọ ma suppose na mu ẹbọ ladian na tie ne ọmọ. Ọ rhie aro, a khian ta, but a sunu yọ ọmwa. Emwi ne ọ ye egbe kan egbe vbe ẹdẹrriọ is that wẹ, iran hu iran ghi wẹ na along the line. Wẹ social media na, ẹghẹ ne ọ na da suẹn ayọn, a miẹn emwi ọkpa ne iran ru. You understand? Emwa ne ọ vbe so vba, ọ ya bribe wẹ so ni ẹgẹ na yọ. Evba, ba, mudia ye, evbavba, ẹ khian sẹtin wa do ladian wẹ, wa wa rhie ọmwa na rre, na wa mu ẹbọ gbe. Ẹ o, mẹ ma yayi o. Ẹ, wa vbe do kha ima ọmwa ne oghian ọba, ọmwa ne oghian ọba. Okay, that, before a ghe ne uwẹ na wan dee ma ye. Emwi na na ọkpọ vbe unu a, ẹke oghian ọba, oghian ọba. Ẹ kpọ vbe unu, vbene a miẹn agbọn ẹre a yẹn. Okay. Ẹ kpọ vbe unu a wa wua. Ẹ kpọ vbe unu. Iye Ẹdo ne ọ rre social media ne egbe wọ ẹre ne ọ ka gbe igbe aja, ọ ghe ne ọ ghe oghian ọba, ne ọ ghe ne ọ ghe oghian ọba vbe Ẹdo. Ẹ kpọ vbe unu. A wa do know. Vbene a miẹn agbọn ẹre a yẹn, rre do vba ẹre nọ. Ẹ te kpọ vbe unu. But anyway, dey aside, emwi ne ọ si ẹza wẹ, a na ghi rẹn ne ẹvbo ọmwa na, ọ rro, ọ gu owa nọkhua guan ne eha, ọ ma te khẹke ne ima sikẹ ẹre. Ọ ma te khẹke ne ima sikẹ ẹre. Ọ gha Yes, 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 you are very right with that one. Iyore na, ọ na suẹn misbehave. We can Iyore misbehave, yeah. Iye wọ mis, Adam. Ọ gi Iyore ma mẹ, abi mẹ, ọ gi Iyore ma. Wẹ ye understand mẹ ta. Ọ ghe wẹ Ẹdo mu ẹbọ. Mama, ọnii ne uwẹ ta ni, ọnii ne uwẹ ta ni wẹ do wọ gi Iyore. Ẹvbo ya ya lele Iyore, ẹvbo ọkpa ya lele Iyore. Ima lele. Ẹvbo ya ya lele, ẹvbo ya. Ọ ma wẹ mi dan. You understand it? Uyinmwẹ ne ọ gha yin vbe okiekie, ọ ma i gba na, ẹ ma na kpa na. Uyinmwẹ ne ọ yin ma gba na. Na de ye ne uwẹ kpa si Iyore ae. 9 years ago, right now. 9 years ago, 9 years ago, de ye ne. Wa da mi họ. Mama, mudia, epa mudia. Mama, de ye ne, de ye ne. Mudia, epa mudia, epa mudia, gi ma ko ne mama. U ma i yere mama mudia nẹ, mama mudia nẹ. A wu ukpọn ni, a wu ukpọn ni yesterday ni. Ẹhẹn, before iran ke wu ukpọn ni yesterday, iran ma tebọ ne oghian nẹ a? A ma tebọ nẹ vbe ẹghẹ ni. A tebọ nẹ nẹ, ya ghẹ, iran tebọ nẹ nẹ. 2017 iran tebọ nẹ. Ẹhẹn. 2017 to this time. Ẹghẹ ne ọ ya rhie ivie ni ye urhu, ẹghẹ ne ọ ya rhie ivie ni ye urhu. Ẹghẹ ne ọ ya kpa rrie Nigeria na te khian ya gbe 1 year. Ọ ghi rre, ọ na do mu egbe ni. Ẹghẹ ne wẹ ya kpa na. Ẹghẹ ne ọ ya rhie ivie ni ye urhu. Ivie chief. Imẹ ta na, mama. I na wẹ ne ọ rhie ẹre, ọ ma rhie ẹre, ọ ya mwẹ kpa. Ọnii ẹvbo ke Nigeria rre nẹ, ẹvbo khian egbe so program ọghẹ. Uwẹ mẹ na dọje Nigeria. Ọ yo. But irẹn ọ ya change account na gha rrie igho yi, ọ na change ẹre khian ọghẹ. Ọ je Nigeria, ọ gbe sẹ 1 year vbe odọ. Vbe Iyore Agabagebe nọ, Agabagebe, enọ. Ah, Agabagebe. Iyore. Ẹ ye church, ọwọ, ẹ na u miẹn vbe odẹ ẹbọ, akhuo miẹn vbe ẹbọ, u ye church, ẹ ye church, ma odẹ ne ọ ye vbọ, that one side. Ẹ, rhunmwuda ọnii mẹ ya criticize, mẹ ru wẹ ẹbọ na tie nẹ ni. Emwa ne ọ ya duẹ kini, were they right? They were right. They were right. So, akhuo iran na vbe ru egbe rẹ ọdavwẹ, will you be happy? Iya, vbe iran khẹ gu egbe vbe rẹ ọdavwẹ. Okay. Emwi ke sunu vbe rẹ ọdavwẹ. Mama o. Sunu vbe rẹ ọdavwẹ, ọmọ na koko vbe owa. Iran wẹ ne ima ma. Dame họ, Auku dame họ. Vbene, wẹ ye egbe nẹ na. Ah, vbene wẹ na vbe viẹ ẹbọ ladian, about 2 weeks ago. Na ya sẹ ye emwa nọ, security nọ sunu vbe Ẹdo. Uwẹ wẹ because emwa mu ohu wẹ, a na viọ igho gie ọbo. Wẹ, emwa na, ọmwa na, erriọ vbe yo, ọ wẹ emwi dan, wa ghi ya sẹ nẹ, wa mu ẹre video. A na wẹ emwi gberra na so ni, ọni ma te kẹkẹ, ọ ma vberriọ. Okay. Ọni ma kẹkẹ. Bẹghe, mama o, mama, apart from emwi ne epa nọ wẹ na, wa ta ẹmwata, uwẹ mwẹ personal issue with Iyore a? Ẹ o, I mwẹ personal issue ni mwẹ with ẹ is that wẹ, I na wẹ ne ọ rhie ivie ni ye urhu rre, ọ na disrespect mwẹ, ọ ma rhie ivie ni ye urhu rre, and emwa ya fẹ ne ọ zẹ igho vbe evba, ovbi Igbo na rhie igho ni hia, Iyore ma respect ọmwa rhọkpa. Okay, mama. Ọni personal issue ni mwẹ with ẹ. Okay, mama, wa tọ. Na, igho ne uwẹ zẹ vbe evba, uwẹ ya ghe ovbi Igbo rhie igho ni. Emwi ne wẹ na ya wẹ, ma ya wẹ soundboard. Iye mama. Iye mama, wa ke kode. Wa ke kode. Imoto. E soundboard ni wa rre, a gberra ọrre. Egboluku evba, da wa la Benin City. A wa media ni ye sige yọ, a media ne okpokpo yọ, a miẹn imọto ne ọ ka wẹ ke ọba yọ, a do mu evba ya adesẹ ne eva, a do gbe welcome to Benin City. Somebody ni ma miẹn. Okay, mama. Ọni owẹ ne ọ mu mwẹ. Ẹhẹn. Ẹ ma kan mwẹ, irẹn winna ne ọ ya khian ọba. Okay, mama o, na, wẹ ghẹ, vbene uwẹ rre platform na na, I na like emwi ne uwẹ ru. U na gu khian ru emwi, maybe u mwẹ foundation. Imẹ na do zẹ. Okay, ẹdẹ gha rrie ẹdẹ. Emwi ne ọ khẹke nọ ni mẹ vbe a solo ogogo uwu egbe wẹ di, u ma ghi na zẹ, u ma ghi na yi igho ni ya ru foundation. Ya, ọ suppose ne u egbe return ẹre. Of course, emwi ne wẹ na ya ru, ọ ma khẹke na return ẹre. But emwi ne wẹ na ya ru, a ya ru ẹre. Okay, since emwi na wẹ na ya ru, a ma ya ru ẹre, ayọn yan a branch ọghẹ. Ọ suppose ne uwa solo ogogo uwu egbe ba. Mẹ ma understand the time we do ano na. Ah, wẹ ya ne mama Akim vbe odọ, mama Akim wẹ vbe obọ lele. Da ne mama vbe odọ. Mama so to na mama, ọ ma wan bi yo. Ọ wẹ shut up your mouth. Ọ gu ne mama Akim, Amila Akim vbe odọ a dẹ mẹ na. Atẹmwata wa ye zọlọ, wa zọlọ. And you are number one of sin so ye do. What do my way? Ja ne mama Mila Ken no, do ma salu bi ju a o. Do ma rhunmwuda wẹ mu face ẹ la. Ọ wẹ rhunmwuda wẹ mu face ẹ la, do do gbu ẹ. Ya report wẹ ma ẹ. Wa no wa una wa sọnọ mẹ. Wa zọlọ mu ta, wa zọlọ mu ta, wa zọlọ mu ta. Wa sọnọ mẹ. Wa zọlọ mu ta, wa zọlọ mu ta, wa zọlọ mu ta. Mama, mama, you get the Wa ye no gi. Ota. Wa ye de baro ya do agbe. Ẹ ma ya sin oseghe do. Wa ikpọ ya ne mama mi. Wẹ, I ma gbo ẹ. Do we a ye mi a kan ne pa ni ne mama mi. A yere wẹ gẹdẹ, igbinne jọ na mu ẹguae a rrie court. Ọ rinmwian nẹ, oghian ọba gha nọ. Wẹ rre, wẹ rre, wẹ rre baba ọ rinmwian. Ẹghẹ wa kpoghe ba nọ do rinmwian. Wẹ rre baba ọ rinmwian. Ija, ẹ yọ mu la yọ do ya rinmwian. Wẹ wa na wo nọ mu ẹkpẹn rre kẹ mwẹ nunu kẹ, kẹ. Ẹ, ẹ, ya wẹ governor, ọ rinmwian. Ẹ, editor lọ. Vbene uwa ovbi Ẹdo, rhie mẹ ovbi Ẹdo. Adeghẹ ne ọ sunu ne ọ ma na sọnnọ uwa, wa i ye wẹ. Ọ sọnnọ imẹ. Ọ vbe te do gbe mwẹ ba ẹre, ọ sọnnọ imẹ wẹ, ikhuẹ, ikhuẹ wẹ ima vbene iran ya tie ẹbọ, useless egbe iran, ọnii ọ sọnnọ imẹ vbọ. Understand mwẹ? Mẹ khian rhunmwuda wẹ ọ ma ru mwẹ emwi, okay, vbene I ya retaliate ẹre. Ẹmwẹ na ne uwẹ do a nọ na, miẹn ukhunmwu akpa na te ẹbọ ma mi la kia rre platform. Ẹ ma concern mwẹ, concern mwẹ. Uwẹ a ye kpakpa vba. Dami ọ, Ọ ma tu uwa, ọ ma tu uwa. Ọ ma tu uwa, mama. I remember ẹghẹ na retaliate, eh? Mama, ma tọ wẹ. E police na tie mwẹ. E Mama P. I te te wa. Tu ẹ nẹ si yan. Adamwẹhọ, adamwẹhọ. E mama mwẹ na khin na. Wa danmwehọ a. E police na tie mwẹ. Ọse mwẹ nọ. Ọ wẹ ne I viẹ nọmba emwa ne ọ gba gbe mama ya show. Ne iran protect mwẹ. Ọse mwẹ nọ very well, ọ rhie owa mwẹ. Ma gba tota wẹ rhie all those things. Ne I rhie ma, I rhie ẹvbo ima nọ, ma ya show, ne I rhie, ne iran ma iran re, secret ne ọ rrọọ. I na huan so. Di wẹ ne I gele wẹ, I ghẹ wẹ, a gha rrie igho mẹ. Emwa eso rrọọ ne ọ ru emwi dan. Ne I wa rẹn wẹ ghẹ ki ne ọ do. Vbene ọ ya viọ emwa ye Denmark ya, ẹ te ma rẹn. Yeah. I wa opportunity ne a ya destroy anything. I wẹ, but I ma wẹ, I na tama wẹ, I ma rẹn anybody, mẹ vbe wọ ni. A tie ẹbọ yọ nẹ na. No, I'm telling you, about 15 years ago. Okay. Wẹ na. If I have a bad guy, don't my deck, don't my deck. So we be Iwẹ. Because okhuo ni, irẹn mu ọwa rria. Good evening, ma. But I didn't do it because wẹ, a ye okhuo ọmwa mu ọmwa ya mu ẹbọ ne ọ to gbe ọmwa. Are you hearing me? Yeah. Ọmwa gha ru emwi, fine. Yes, the way you react. But ọghe na wa gbe wa, ne ọ wu. Irẹn mwẹ obọ vbọ o. Ọtẹn ima nọ. Ẹ a tẹ mwẹ o. Iyore a wu baba na, wẹ a ghọghọ. Ẹ a tẹ mwẹ, ọkhọ sun wu. Iran ni kẹ ma wulo. Iran i kẹ na. Iran ni kẹ wulo na. Avbe igho vba mama, ẹ gui o. Tuan ọrọ ni ma wu. Ẹ i tuan. Ẹ i tuan. Ọgbọ ni vbe ẹghẹ ni tuan. Vbọ na vbe a ye? Ni gha rro vbe owa nọkhua, ye vbe Germany, ye vbe ne ọ gha ye. Ọ na wa wu. A ma wu, ọ change ni, ọ change ni, ọ change ni, ọ ma wu. Okay. Rhunmwuda ghi mẹ i miẹn vbe social media na ka ghe ọ wu. Ọrọ wa gualọ a rrie ọghe monkey face ọre wa. Abi? Ẹ nọ wa mẹmẹ ni. Ẹ ni. Ọ vbe ni khin, ọ ni ovbi Ẹdo, ọ ni, ọ nọ na, e blonde mobọ mu wa rhie face ladian. Ọni nọ mwẹ mwẹ ni, ọni ma ka ba rhie face ladian, ọ keke nọ nọ do rhie face ladian. Ẹ ka rhie face ladian. Okpia Ẹdo vbe gbọ ni okọ ya mẹ, ọ sẹ mwẹ vbene ọ la ni egbe. Ọ ghi describe egbe wẹ erriọ rẹn ovbi evbavba na. Ovbi Ẹdo. O, ne I nọ wẹ ọta kpa o, ẹgui o. Wa ghẹ vbe nọ na. Wẹ rre tribunal yan, wẹ nọ, ọmwa nọ ọta, uwa. Tribunal, because ma ya rẹn nẹ vbo. Ọ ma ma ni ma ya ma vbe ma wa. Wẹ rre tribunal nọ ọta, wa answer simple. Ẹ mọ rre tribunal, wọ okpia vbe ma. Wọ yan do ẹmẹ. Wọ de je. Eke vbene a ya wẹ bẹrẹ amẹ, mama ye tọ ni. Iya, mama o, ọ ni ma rre. Every month ya pay 20 euro. Wẹ, Ẹdi something, I won't move with who, send request. But me, I not insult anybody here o. No insult, please. Ẹ ta do tie ẹbọ nọ mama na, ẹ ko gie mama na na. Mama send a request, send request. Mama send a request. Send request, may I bring it come up. Uwa, ọmọ ta nọ a nọ nọ ta, unu ma understand, ọ nọ vbe explain ma wẹ. Mẹ, vbene uwa wa mẹ mwẹ na, eh? Osanobua nọ gu mwẹ from 50 years, Osanobua ya rhie 50 years ba ye na. Kpa. A rhie 50 ba years ba wẹ, wẹ ye enu wẹ wu. Ikpa ni. Ọ ma rre, ọ ma rre gbe. I a sẹ ya ye otọ. Te iran khẹ ya boghian. Te iran khẹ ya ma egbe kẹkan, ma ya sẹ. Esu tu. Kọ ye, vota ye. Na ebe ya ni. So, wa okpia, so, wa hu, wa hu, wa lighe, wa ti a lighe to wa. A ku meet nẹ, meet nẹ. You are not, u tẹ ma ta ẹro ya. Mama, wa re 20 ba years wẹ ne ọ ma yan, 150 ma bugbe. Wẹ ti do fian ẹro na. Lare, a ku, iyore, ọ de isi Britans. Iyore, ọ ma ẹsẹ na, a mu ye topic wa ya bota o. Bota, bota, mama. Iyore kere egbe nẹ, ẹguae a ta ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ ma ẹsẹ. Platform na na ta, na do line ya na do kie wẹ. Ọ baba do azọlọ mọta ne uwẹ rẹn nẹ, do azọlọ mọta. Wẹ wẹ ni ta. Emwi ne imẹ khian te, emwi ne imẹ khian te ne mummy eba. Emwi ne imẹ khian te ne mummy eba, wẹ irẹn ghi rhie answer ye, eba wẹ a rhie answer yọ a. De ota nọ ni khin nọ rẹn. Na wo ke. Agbera gbe iye, odẹ agbera gbe iye ne I wa to rre. Ẹ o. Epa la ka agbera gbe iye. Eri mẹ vbe ye. Okay o, epa. Vbene Monkey Face ye na na, ne iran na wẹ atẹbọ ne Monkey Face ne oghian ọba nọ. Ivbi Ẹdo ghi ma nọ ghi ye evba vbo, wa khian ru iran ẹre. Ọghan ba iran vbe. E Monkey Face, eh? E boy ni. Ẹghẹ ne ima ta ni da sọ, na wẹ ne ivbi Ẹdo ya ignore ẹre. Wa ghẹ, a ghi blogger, wa ghẹ imẹ nọ ta, wa ghẹ iyo, wa sẹ a re, wa ghẹ iguẹguan. E boy ni ọ khian ye uwa rere a duro. U da duro, ọ gualọ, ọ ya ẹre nọ. Mama is mute, tọ ye nogie. Are you hearing me? Ọ sẹgẹ wẹ do guan, mama na. I na tama emwa wẹ, wa ghẹ ye respond to that boy. Ọ ẹse talọ, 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 na ghe emwa rhọkpa ẹse yọ, ọ rẹn wẹ. Emwa na ya threaten, and threaten ya threaten, ọ ye iran rhie ebe nẹ. Understand me? Mẹ ma like the boy right from day one. Understand me? So, emwa ne ọ yọghẹ, iran rẹn sẹ na vbe yọghẹ. I think Monkey Face ọ change nẹ. Ihe ọ ma change. Oge na, ọ ma change, emwi dan nọ. Emwi do ghi gbe, ọ na ba do a rinmwian vbe dian. Ọ ma change, ọ ma change, ọ ma change emwi rhọkpa. Wẹ miẹn video, wẹ miẹn video nọ wẹ. Avbe Don Prince si na, iran tẹbọ na gbo ya sin. Wẹ miẹn video nọ wẹ na. Ya ghẹ. Ọ ka yan dukhun. Ọ yan dukhun, ẹ Don Prince, kẹkẹ Brokos. E Don Prince na mu iran ye dukhun. Ọmọ Ẹdo ọkpa ni miẹn vbe. So what we are saying, wẹ avbe boys na, iran frustrate nẹ. I tell iran ye mwẹ. Understand me? So, e Monkey Face, ọ kẹn kan enikaro. Ọ kẹn kan enikaro. Ọ kẹn kan. Erriọ ye, Ẹdo wa mu ẹbọ gbe ọmwa nẹ, a i ye obọ kan ọmwa ni, wa fi emwi, iwinna ẹbọ, wa ru ẹbọ ni ba vbe egbe. Kakabọ, ẹre iran ta dọrriọ. So, but to me, I ye ta, I ye ta. A wẹ ne a ru emwi, a wẹ emwi ne a wẹ. A wẹ te a wa tie ẹbọ wẹ ne ọ mu ẹdẹ rria, a wẹ ne ọ na mu ẹbọ gbe. Emwa ni, iran susẹn. Eni mẹ miẹn ẹbọ ya to. Ọmwa da so eni ọmwa ye ẹbọ nẹ, ẹbọ ni ya judge. Understand? Ẹbọ ọ judge, ẹbọ ghẹ wa gbọ, ghẹ do wẹ ẹbọ gbọ ma ẹkan. Understand? Ne ọ vbe tie ẹbọ sef, ne ọ vbe tie ẹbọ sef, ọ ma vbe tie ẹbọ sef, ẹbọ vbe gbe irẹn. Kakabọ. That's what I know. So, a wa do ye nene vbe ha khian yẹnyẹn, ọmwa wa guan kherhe oghian ọba, ọ na guan kherhe oghian ọba. Uwa na miẹn oghian ọba na, ọba ẹmwẹ ghian. Ọna oghian ọba fian ne ogun. A wa fian, fian ne ogun. Abi ẹrriọ nọ? Ẹmwẹ na ka bọ kpekpe vbe ẹghẹ nii. Ọ i wa kpekpe. Wa na miẹn wẹ anybody na wa tẹ mwẹ, wa mu uhunmwu ne ọba, wa mu ẹre. A, ọ te wa tẹ mwẹ, a mu ọba, a mu fi wẹ. What concern ọba, concern rubbish ne uwa vbe Europe? But for me, ne ọ si ẹre ne ọ ma na kpekpe. TikTok ma rrọọ, Facebook ma rrọọ. Ẹ o, ẹ rhunmwuda ọnii mama, erha from Nigeria, erha from the town, una dẹgẹ na ya biẹ wẹ do khian ne ọ wan nẹ. Emwi nana na, a ya so ghunu. A ya so ghunu. Do say 40 years. Mama, maybe ya take you, do say 40 years, do say 40 years go to kunu. A ya so ghunu. Wa ẹ wẹ, emwi nana na, a ya kpokpo mu. Ma understand ẹmwẹ ni. Ẹ ni na tie ọmwa, eh. Yeah, ẹ o, ẹ emwi na, u ma understand. Wẹ, emwi ne ọ si ẹre ne ẹvbo hia na do rẹn wẹ, na na do a tie ọmwa oghian ọba. Vbe ẹghẹ Ẹdo, vbe ẹghẹ ni, anybody ne ọ fi unu gie owa nọkhua at all. Iran rẹn vbene iran ya ru ẹre. Emọmi, ẹ vbe ọnii ọkpa, okhuo ne ọ ghẹ vbe owa ọdọ, oghian ọba nọ. Kabọ. Okhuo ne ọ lẹ sẹ ọdafẹn, okhuo ne ọ lẹ sẹ ọdafẹn, okhuo ne ọ lẹ sẹ ọdafẹn, lẹ sẹ emọ ra ya dẹ ẹvbo ebo, fi emọ fua, oghian ọba vbe ẹvbo nọ. Kakabọ. So, ẹ i wẹ a bu atẹmwẹ, atẹmwẹ gua ya oghian ọba, emwi bun na ya oghian ọba. Epa, epa wa ta nẹ. Ọ vbe ye vbe te ta khian vẹn, te ta khian vẹn ivbi owa na na. Uwẹ ghẹ epa, ikpia ma vbe ikhuo ima wa believe wẹ wa fake aye uhi ọkpa, ọ ivbi owa. No. Ẹ a fake aye uhi ọkpa ivbi owa. Okpia gha da wa ru obọ yi. Okhuo ne ọ rre owa da ne ọ vẹn ivbi owa, ọmọ ukpọn ne uwa yọ na na dẹghe wẹ kua wẹ. Yeah. Ni bun, ni bun, ni bun, ọ lele. Wa ni yan ọdafẹn wẹ vbe iyeke. Wa wẹ ọ ne ọdafẹn wẹ, eni ya khian. Ọdafẹn wẹ ki mu na rre, ọ ma ni, ma ni evbare nẹ. Uwẹ vbe ya o, uwẹ ababe, uwẹ ya gbe ovbi ọvbẹ, uwẹ ya gbe ovbi ọvbẹ, oghian ọba khin, oghian ẹvbo. Kakabọ. Emwa vbe da, a khuian, a khuian hẹ ẹvbo, da kpe ma khuian rre. Avbe oghian ọba oghian ẹvbo nọ, amen. Wa vbe gbe ọmọ ne ọmọ, ọ sẹ na vbe ta ghe ọ gbe ọmọ ne ọmọ, ne u birrie. A gbe ọmọ ne ọmọ, ọmọ ne ọmọ, mẹ gbe ọmọ ne ọ vbiẹ ẹre. Avbe ibiẹka ni khuọrọ wa khuọrọ la ẹvbo ebo, ne ọ ma rẹn na tradition vbe Ẹdo, iran wa sẹ social media, I mean, uni ẹre ta. I tell you. Ne ọ wa rhie evba ku ẹbọ ma, ọ ya mu picture ọmọ, ọ mu ye profile. Ọ suẹn aro vbe emwa ne ọ ma kan, ne ọ ma ọkpa ma rẹn eva, which is very bad. The network is not good. Yeah, man, na. Yes. Wa gie ma justice ni all those rubbish ni ma worry. Ni ma te ma gbọn, ni ma mwẹ happiness. Very, very important. Ikhuo do need ne iran bi susu. Iran ya la yin uwu church rre, iran bi susu. A ke bi susu, wa hia, avbe ikhuo ya ne ọ do winna iwinna, wa ma suppose wa ka ya we cleansing. Ẹ ma, ikhuo do ya vu uwa nọ, ọ wẹ na. Ẹ nọ, rẹ wẹ bo, wa hia nọ, rẹ wẹ bo. Vbe ya ru? Wa ka ya we cleansing. Nọ ma we cleansing, wẹ na fi kpẹ ye iwinna do. I tell you. Ya ru, I la baba, ya ye la ba rode baba. Epa wa, emwi ne uwa ta, odọ wa gbe yi. Ẹ, family ni mama. Wa ya na vbe rẹ obọ do mu ni wa kẹkẹ, wa na, wa ya mu, wa mu la wẹ gua. Na ghẹ wẹ, because okhuo a khin, emwi ne epa ta na, na ta wẹ, ọ ta na, emwi ne ọ wa ta na, very important. Emwi ne imẹ ta, imẹ ta. Avbe ẹmwẹ ne uwẹ wa gbe sẹsẹsẹ ye Epa Royal na. Ohan gi uwẹ ta vbe ke mama ki mi ye. Ọ gha gbuẹ. Why na set it? Yeah, we click. Ẹ uwẹ isọnẹ ka isọnẹ. Ọ, we gbe nẹ. Ẹ uwẹ pa. Ya itana, Epa tẹ vbe mẹ. The way ne uwẹ wa ya tẹ, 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 tẹ. Ẹ rẹ ya ta, ẹ, uwẹ dẹ gbe 12 petrol yere. Iya, Epa uwẹ ya ta mẹ pa wẹ, ẹ o, ghe vbe nọ je, ghe nọ je. Epa te mẹ na, Epa te emwi ne ima rẹn, emwi ne imẹ rẹn kherhe, I wẹ ẹmwata nọ, egbe yo kasa gbọ khẹ mwẹ, I da ta wẹ ẹ ọ a. Iran ya nọ ka wẹ nene emwi na danmwehọ, ya la wọdọ, iran họn mwẹ egbe. Mani bun emwa ni oghian ọba, ọ sẹ mẹ na. Ẹ, o time nọ wẹ, Aroku, avbe ikhuo ya nọ do winna na, vbe ẹvbo ebo, iran ke la wọdọ, iran họn mwẹ egbe a. Abi ma wa, wa nọ otọ Ẹdo. But erriọ kẹkẹ nọ ye, a na sẹ nana, eso ma ti kunu kia ne iran ru iran zẹkẹn. De ma iran ru ọka ne iran. Tamiho, a khian, ọmwa ne ọ ye ẹvbo ebo rre, a i do miẹn wẹ ọ khian egbe ne ọ wan mẹ ya la ẹvbo ebo. Imẹ wa la ẹvbo ebo, I wa do gie egbe ne ọ wan ya rre. And I ma vbe gba ashawo, free a ya mu mwẹ rre. I ma pay ne madam. Ikhuo eso rrọọ, ọ gha ja, ọ gha die, ọ ra rrie ẹvbo ebo nẹ. Then ọ gha miẹn wẹ okpia, okpia ne ọ mu igho ye uhunmwu, ọ khian do mu igho ye uhunmwu, a i rhie ọka nẹ ne ọ ka. Ọ gha rẹn wẹ irẹn te kọka, ọ wa ye obọ zẹ ekẹn vbe otọ. Then a do họnmwẹ egbe, a i na ya kha nẹ, ekia nọ la evba, ẹ te ka. So a do họnmwẹ egbe ya fẹfẹfẹ. Ọ tuẹ kina, avbe họnmwẹ egbe ọ ke la wọdọ, ota mẹ nọ. In fact, uwa ni ikpia nọ, a deghẹ u na miẹn okhuo vbe ẹvbo ebo, I de ne Epa ẹrriọ, a deghẹ u na miẹn okhuo vbe ẹvbo ebo, a na miẹn ukhẹ ya mu igho ye uhunmwu, u ma ka wẹ ne ọ wọ ni, u na ma rre ẹre yan viẹ ni, u rhie a die ẹvbo ebo, vbọ kan mwẹ vbọ? Wa ni ikpia Ẹdo, wa the problem ọghe otọ ne Ẹdo ni. Ọ, evbavba ya fẹ ni rre, ya so gi so ya fẹ ni rre. Iran yi lele ya ye otọ. Ọ favour uwa, ma favour ima ni khuo. Emwi ọkpa ma favour ima ni khuo vbe lele ni ya. Wa mwẹ right wa ya rre okhuo 100, ma mwẹ right ma ya rọnmwẹ ọdọ eva ọkpa. Ọ, a ma rhie tọn ne bride price nẹ, ọ ma vbe mẹ te mu igho yan, uhunmwu ne bride price ka ye. Wa na vbe mu ni ima evba. Wa ma mu ohu wẹ, wẹ ma wẹ gu wẹ na ọdafẹn ibiẹka ni, ma wẹ na gu, u na ye uwanmwẹ, u na ye uwanmwẹ vbiẹ. Egbe ma, egbe ọmọ ma i gha tọn mẹ, oghian mwẹ a rre problem. Rhunmwuda okpia ye uwanmwẹ ya vbiẹ, ku uwanmwẹ ya vbiẹ, ọnii ẹko kan. But mama, I ya wẹ kẹlẹ na, a ma do gbe igbe agia vbe uwẹ o. A ma do gbe igbe agia vbe uwẹ o. Iran na ni ikpia na, iran gha ghi miẹn okpia, okhuo ne iran wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Iran gha vbe kpa sẹ vbe eso, iran ya rọnmwẹ, iran ya rrie ovbi pastor. U nọ vbene ovbi pastor khian do vẹ emwi owa ne uwẹ. Iran do ẹki ne iran do, iran mu Ẹdo rria o, but iran direct ẹre gie ima. Another one again, ikpia, wa i kpa, u ya gbe okuku ye okhuo uhunmwu, wa i gbe okuku ye okhuo uhunmwu nẹ, vbene ima ya fẹ ya rrie ye school vbe set up ima, e challenge gha nọ vbe ẹghẹ ne ima rre owa. Okhuo na do gbe okuku ye uhunmwu, e prestige gha nọ. Vbe a khian wẹ marriage mẹ, e classmate mwẹ ya gha rrọọ, uvbi primary school ẹ i yo. I na ye Saint Mara Goroti. Avbe ọsẹ mwẹ ya fẹ te iran rre, and many of my friends, iran ma miẹn okpia ne ọ gbe okuku ye iran uhunmwu. Ọ ghi ediọnmwa o, ọ ghi ehe je ne ẹdẹ iwoko, iran ma miẹn yeye. Erriọ iran ya bẹlẹ vbe owa ọdọ. Tama apa, de wa i gbe okuku ye okhuo uhunmwu nẹ. Wẹ wa go far. Ota ni mẹ nẹ wẹ ba, wẹ wo, danmwehọ. Ọna ma kan fẹ nẹ emwi owa danmwehọ nẹ. Gu mwẹ tọghọ mwẹ. Okhuo, iran gha gbe okuku ye okhuo uhunmwu nẹ, vbene Epa Royal na wa ye, okhuo i do kha mu unu ne ọ kha mu wẹ, I ghi rẹn vẹ emwi owa. Wẹ emwi a tama iye uwẹ tama erha, ọ wẹ irẹn vẹ emwi owa o. Ọ wa lighi ya o. Epa meeting guan. Ẹ ne ma ni khuọta. Wẹ ta avbe team wa lighi ya wa. Avbe team ni ikhuo ne Osanobua bless. Ẹhẹn, Osanobua yọ ọkpa wọ, wa yọ ọkpa wọ ma ne uwa. Vbe iran do ẹki ne iran do do nẹ. De nọ họn vbe egbe uwu iran ke la wọdọ. A ke suẹn biẹ nẹ. Ọmọ na họn vbe egbe ekọtọ dọ enu. Ẹrọ and, ya, okay, Tony, wo, Epa, ne I rhie wan job, Epa, ẹrọ and, eni bun vbọ, e WhatsApp marriage, eni bun. Because ya ma vbe be ya. WhatsApp marriage na, ọdọ ma ye owa, okhuo ma ye owa, a wẹ wa wẹ khẹ mwẹ. Ebe na do vbe do ya si wan nẹ wẹ, ọmwa nọ, wa ya na wẹ marriage khẹ. Iran da rrie egbe iran, iran da miẹn uwa dọ, iran kevbe do ban ẹn. Na, iran gha wa call baba ni rriọ a, wa rriọ, wa rriọ. Ọni marriage. Because ke ne ọ ye owa, ke ne ọ ye owa ya, iran vbe ọdafẹn ye owa ya mu igho yọ, de ne ọ họn vbe egbe wu iran wẹ o, viẹ ne iran do, iran ka do. Epa Mudanẹ, apart from ne ọ họn vbe egbe, Epa Mudanẹ, apart from ne ọ họn vbe egbe, ọghe emwa ni rre ẹvbo ebo vbe dian na. Na, before te ta khian marry, iran do ka ya ma ukegbe, one, two, three, four, five, six, seven with Ẹdo. Odẹghẹ, eni ya rọkpọrọkpa rrọọ. Ọ ka na mu ne ọmwa ka wẹ inu ikpa ẹre lele yan wẹ. Ẹ nọ. Ọmwẹgbe ne epa ta na, na da viẹ eba fọ, a viọ ye orhu, a do sa yọ unu, a rhie umwẹ ba ẹre, a ya rọnmwẹ egbe, ẹ rrọọ. Ukpọn ne a ya gbe egbe agia nẹ vbe ukpo, ọ ye rre uwu ẹkpẹti. Etọ wẹ ne a ya lo vbe ẹghẹrẹ, a ye mwẹ ọnrẹn. Okay, enena ya na ta na, vbe ọ khian ya sẹ hẹ? Ah, mama. Mata o, wetin wa ghe wo na nia, ọna ohan gia guan kan odọ ni, a ta, a wa ladian wa, wa, 'cause wa mu nene ẹvbo rria. Ẹ i ma mu ẹn rria, wa mu ẹn rria, ẹ i ma. Ẹ i ma ni khuọ mu ẹn rria. But wẹ ne uwẹ ma ne khama okhuo ni wẹ ne ọ mwẹ egbe, okhuo ne ọ vbe do khama wẹ iran mwẹ egbe a. Digho, igho lẹ gbe wẹ. Digho, digho na ya rrie owa. Wẹ ma ni igho na de ticket na ya rrie owa na khian ya rọnmwẹ egbe. U ma diẹn ghi mwẹ igho ni vbe period ni vbo. Ẹ ma ni, ni, iran mwẹ igho ni. Uwẹ a deghẹ iran mwẹ igho ni vbe period ni. Iran mwẹ igho ni khian ya wẹ marriage, but iran mwẹ ni khian ya de ticket. Ticket ọ vbe ogu igho na ya owa na. Kẹ emwa na rrie oko wa ma nọ. A oku gia ta ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ. For instance, wa miẹn okhuo nian, ọ mwẹ guest ne ọ bun. Ya wa call iye mwẹ, iye o, I wa miẹn okhuo, ọ wa mwẹ emọ ne ọ bun. Maybe girl ni ka wa rhie 50 euro gie iye mwẹ. Ohan gie iye mwẹ ke Nigeria call ẹre wẹ oko, ohan mwẹ ke, o mwẹ ke marry wẹ, u do họn vbe egbe nẹ. Because wa do ta vbe wẹ, wa gia ta ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ. Wait, ma u rhie igho gie iye na. Iye a ye obọ gbe euro, ye gbe euro rre wẹ rre ẹvbo ebo. A okhuo ne ọ do rhie rre do de 50 euro. Ani mẹ vbọ. Ọ do si lele ọghẹ a re. Iyugbo yogo, iro wowo. Yọ koko mwẹ, dunu ni mwẹ ne a tama nene okhuo ne ọ do họn mwẹ egbe. Wa kẹ wẹ ne okhuo a koko wẹ, ba wa na rhie emwi ya. Mẹ ọ rhie emwi ya, bi emwi ne ọ sunu mẹ ta na, wa wọ mẹ ya rhie emwi ya. Mama, but ẹvbo ebo ne uwẹ vbe ye na, ọ sọpọ ne uwẹ ghẹ ya vbe ya miẹn iwinna, ya ma vbe easy. A ma miẹn iwinna, ọkpa rre okhuo ye owa, vbe okhuo rre ukpẹ ye owa. But ẹghẹ na khana, ẹghẹ na khana. Ẹghẹ na khana, ikhuo ya rrie okpia ye owa. Mama na khian guan, ọ vbe rre wa gie vbe ototọ, mama. Ikhuo ya rrie okpia ye owa. Edis. Mama, unmute nu guan, mama Edis. Abi Edis at best. Ọ wẹ sẹ wa kada kada. Oh my God. Epa, wa tọ kpẹre, uwu ye uwu ọta. Ima ya learn, ima ya learn. Epa, uwu ye uwu ọta, but emwi ọkpa mẹ gha khama wẹ epa. Wa ni ikpia, ọ si olighi, ọ si olighi ne ọ rre ẹtẹdo na, wa ni ikpia si. Of course. Wa ne okpia ma, ẹghẹ ne imẹ na, ẹmwẹ na ọvbokhan, ovbi ọkhan ye khin o. I ye wan dee, because edegbe, ọ ma ya mwẹ, ọ ma ya wọn emwi ba emwi. Ẹghẹ ne I na ye kherhe, I na stay ke ọtẹn iye mwẹ, Epa Epule agbọn ne ọ ghẹ rinmwian. I jere vbe ẹghẹ ne Epa Epule a ke iwinna rre, ọ mu igai, ọ wọn vbe asọn ni, vbe ọ ke iwinna rre vbe asọn. I wẹ, Daddy, wa na wọn igai yẹ, ọ wo ovbi mwẹ, iye uwa le evbare, mẹ ke ne ọ na miẹn igho, I ma rẹn emwi uwa gbe mwẹ emwi mwẹ. Eke ne u ma na eke ne ọ do tie, ọ tie mwẹ ni ikpia, my cousins ni ikpia, ma ya fẹ ọgba aro owa ni, we about 32 children. Ne ọ gha aro owa na ni tama wẹ na vbe Upper Ekenwan Road. Vbe adẹ vbe otu bu vbe odẹ ma gha ye. Because ovbi Izẹbu, ẹ ye mwẹ ke. Ovbi Izẹbu. Epule, ovbi Izẹbu ye mwẹ ke. I, vbe odẹ Ekenwan Road. So, epa vbe tama ima vbe ẹghẹ ni, ọ wẹ ovbi mwẹ, u ma rẹn eke ne igho, okhuo ke na miẹn igho na ya le evbare, ovbi mwẹ, wa rẹn rriọ, ẹrinmwi ọ gbọ mwa yọ. So, emwi ne imẹ mobọ ta ye ẹmwẹ na ya fẹ ne ọ khian olighi, ne ọ khian ẹmwẹ ye odẹ vbe Ẹdo na, because why? E problem na rre otọ nẹ, emwi ọkpa ghi rrọọ ne ọ te vbiẹ ẹre. Ma na ni vbe rre agbọn na, ọ khian gha correct emọ ne ima biẹ, owa ma khian na ka correct egbe ima. Because iran wẹ emwi ma gbe vbe owa, iran wẹ yo ẹre. Wẹ ne okpia ne ọ kpa ye owa rre, u ma rhie igho evbare ye otọ, u ma de emọ ye school, u ma de emọ re, wẹ i wa rre, wẹ wa mu evbare usuan re, emwi owa khian nọ vbe evba ni. Mummy, mummy. Wẹ ya tọ. Avbe ọbe ghagha ne ọ vuọn nene Ẹdo vba sẹ. Wa gui, ọvbokhan gui. Epa gui sa, ọvbokhan khin, epa gui. Ọghe ma zẹ egbe iran ne ọ guan, ẹgbẹ pa. Okay, okay. I khian vbe ta ọkpa vbe ma, because ẹmwẹ ne u ta sin, ọ yi mẹ do a nọ ta ne imẹ nọ na, because emwi ọvbehe ọ te yi mẹ rhie platform na, ẹ te ọnọ na. Ẹdo wẹ, erhan na degbe, erhan na degbe erhan ne ọ rre odukhunmwu a ka mu. Ughẹ vbe ẹghẹ ne dẹ ẹghẹ ne ma na ye biẹ na, ma na ye biẹ ka. I vbe si, I vbe yerre vbe ẹki Owotubu. Okpia ọkpa na mu, ọ na mu ikẹkẹ, ọ na rhie obọ kan ọvbokhan erha mwẹ epuli agbọn ne ọ ghẹ rinmwian, ọ na rhie obọ kan ọvbokhan rẹn. A mu okpia ni sẹ e family house ima vbe evba ni vbe ẹdẹnẹdẹrriọ. I khian mianmian, this thing happened 1985, around November. Ọvbokhan gha khin vbe ẹghẹ ni. Mummy, wẹ sẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ubẹghe. Sorry, ma. A si okpia ni sẹ owa without ikẹkẹ, a na do họn, a na do rhie eba fọ, Esther nẹ, Esther Eli, iran do rhie eba fọ giẹgiẹ, a na do ka ye ọmwa owa nẹ, ọmwa okhuo ni nẹ, a ke suẹn a ta ẹmwẹ na ta. So, ẹmwẹ na, ma ni si ẹtan gbe baba iye. E problem ya fẹ na, ne wa rre na. Ugbẹn vbe eghọn yi suẹn a la do, ovbi ọmọtọ na gha ma eghọn vbe eke ne a mu ọdiọn wẹ yi, platform, emwa vbe a ye ẹvbo ebo rre, a miẹn igho, ẹmwata na duan kpakọn, e politics na vbe do la rre, ọ wa si olighi ya fẹ ne ọ ghi rre otọ na, because ọmwa ne ọ fian evbare ne ọmwa, ọ na ru emwi dan, ọ ẹguẹ tama ẹre ọ ru emwi dan. Wa ya tọ kpẹre. Ọbo vbe Nigeria na wẹ ọbo ne agbọn ya te vbe mu rẹn. Ọvbokhan rẹn ọre owa ebo vbe emwa. Ekhaẹmwẹ vbe Ẹdo, ọvbokhan ne ukpogieva ọre owa ebo vbe edian. Ọvbokhan rẹn ọ vbe sẹ owa, ọ vbe a ọdafẹn ọnrẹn, ọ sẹ ẹvbo ebo, ọ ọvbokhan ebo. Vbe Ẹdo a ya ma hẹ, wa gia ta ẹmwata ma egbe. La wẹ aga ne ọ wa vbe kẹ do bunu wẹ ya fo la ọ. Wẹ wa hia ẹmwata ne ọ rre mẹ, wa wẹ ne ẹ bun nẹ fo. Ma bẹghe vbe sokpan. Ọnii ọ mu Ẹdo rria. Vbe ọ mu Ẹdo rria yi? Arẹ, ẹvbo ebo ye na. A wẹ emwi awa, wọ ma mu, awa mu. Ọ vbe sokpan, wẹ ghe emwi ne ọdafẹn vbe ya rọnmwẹ egbe, ọ ke lovbiẹ kẹ. Ọ rọnmwẹ. Mama, ọ rọnmwẹ egbe, ọ ma rọnmwẹ egbe, wẹ support egbe uyinmwẹ vberriọ a. Wẹ i ru mwẹ ni ta, emwi ya miẹn agbọn. Mẹ ma support ẹre o, but emwi ya, ọmwa agbọn. Wẹ uwẹ rhie okhuo, ọvbokhan my wife, ọ rre owa ebo. I ma te support ẹre, my sister, but I gu mẹ mwẹ. Mommy love, thank you for the gift. Thank you very much. Ma ya rẹn emwi a na mu ẹvbo ni rria. Just Osanobua khian save ma ya. For me, ọkhọ ne ọ gha re chief, ọkhọ ne ọ gha ọbo, ọ na miẹn wẹ ọvbokhan rẹn rre edian, wa ghe owa na, eke na ma, owa na ma la, a rẹn vbe ọ ye, wa ghe ọmwa agreement iran vbe ọvbokhan, wẹ ikhuo eso kakabọ wa gua dẹ egbe iran yi. Ene okpia vbe na rhie obọ kan iran. For 1 year. Wẹ miẹn. Eh? Wẹ miẹn iran eso iran la vbe, avbe ne emwa na khare ma ni dogbe su ni, iran la social media gualọ ikhuo ne iran rhie ba okhuo. Ẹyẹn, iyẹn. Okpia khọ ne okpia rhie okhuo 100, okpia ma wa. Okpia ma wa, okhuo ne ọ rre ẹvbo ebo, ẹ na Nigeria, ọ gualọ okhuo ne ọ rre ẹvbo ebo. Okpia ma wa. Ẹ ẹvbo ebo gualọ. Okhuo ma wa. Ọ ka ma miẹn okhuo vbe Nigeria, ne ọ rre ẹvbo ebo, ẹ gualọ. Ọ ma miẹn. Ọ ma miẹn. Ẹ ma wa, you can marry anywhere. Then ma ọ gha miẹn okhuo. Okhuo ne a rre ma ọ rre ẹvbo ebo, then iran rre Nigeria. A ru ma sọ ni dọ rre ẹvbo ebo, but mẹ rẹn okhuo rrọọ ne ọ gua degbe yi. Ọ degbe yi. Vbene imẹ wa ta emwa na ya ru iwe kia for 1 year iwu. Ọ ma. Ya. Ivbi ghẹ tọlọ ẹ, ẹ vbe fik mwẹ. Ayọn vbe gbe mwẹ sọe, ọmwa mwẹ vbe gbe mwẹ sọe. Ma, wẹ ke nọ wan nẹ na, ebe kẹkan te vbe ya fik wẹ a. Wẹ nọ yi gualọ. Ẹ o, but iwe ni ya ta. So, agbọn ya wa like nene sex vberriọ. Mẹ wa like ẹ, Shadu, wẹ ma like ẹ. Iyẹn, ọ sẹ ne uwa na mwẹ that wa rre gbe okhuo gberra okhuo ọkpa. A rhie okhuo ọkpa. Wẹ na fi ise ye owa bọ na, ọkpa na ye vbe na ghi ne. Ya rhie okhuo eva. Wetin disturb mwẹ? U ya lo vbe ẹkpẹn ọkpa. Ọ gu mwẹ, ẹ ni wo na ọ dẹ ẹvbo ebo, ọ ya sẹ owa ebo. Mẹ ma do wẹ, mẹ kunu wẹ gbọnre, but mẹ ma do wẹ bọ ye. Vbene imẹ ya ghe egbe mẹ, erriọ imẹ vbe ya ghe irẹn. Ẹdẹ ne I ka vbe rẹn ẹmwẹ na, erriọ I ya decide ẹre. So, because ikhuo eso rrọọ ne ọ gua dẹ egbe iran ye nọkpa mẹ. Ikhuo eso rrọọ ne gua vbe dẹ egbe iran ye uvbi okan, iran ma miẹn ekia vbe ẹdẹ ọkpa khẹke ne iran wu. A ma rẹn sẹ nọ mama, a ma rẹn sẹ. Uhunmwu emwa ne ọ wulo yọ. Vbọ, ọ vbe ekia vbe, a ma wẹ ekia vbe gbọmwa wa. U ma rẹn ghe ọ sẹ emianmwẹ. Oghe nọ. Ọ ma. Awoko, ekia guẹ ro wa kpẹ yẹghẹ. Ekia sẹ emianmwẹ. Okay. A vbe sha water vberriọ wẹ ekia sẹ emianmwẹ. E doctor kpa rrọọ vbe ne ọ re tama mwẹ dẹ wẹ ekia sẹ emianmwẹ. Asọkpa gha rrọọ, I rre mwẹ ọdọ vbe owa, erhọn ọkpa na do ladian vbe ima obọ mwẹ na. I na nẹ doctor, I na wẹ imẹ ọsọkpa vbe Belgium na, ne ọ kha wẹ a ma wẹ ekia ẹghẹ ya, ighe ọ si erhọn. I na wẹ ask doctor mwẹ, wẹ wẹ ne I na wẹ ekia ẹghẹ ya, ọ si erhọn na, ọ na ni ẹzẹ ye ne ọ wo wian ta. E mama, e doctor ni wa rẹn wẹ, e doctor ni rẹn wẹ, ọ wa sẹ emianmwẹ. Ọ ma rẹn mwẹ, ọ wa vbe rhie ukhunmwu yọ na vbe fo. Wẹ mẹ ghẹ, uwẹ na wẹ ekia, ẹda, wẹ a wẹ ekia fo nẹ ni, wẹ do vbiẹ ẹse, u ma rẹn. Ọ mwẹ ọghọghọ. Irẹn vbe rrọọ, irẹn. But mẹ ma o. A vbe gbe yo gbe rre, a wa ye ekia ya mu ya. Ekia wa emwi ya. Ukọ na ebẹdẹ wa gia mu iwinna rẹ fo a. I, ẹ na. Akhuẹ, akhuẹ nọ sha, akota na ba ya, ya la wẹ sẹ akhuẹ.